arkadaşlar. Çayımızı da koyduk şömineye. Birazdan afiyetle içeceğiz. Saplarına yanmasın diye alüminyum folyo kapladık. Şu üstteki kısımlar tezek arkadaşlar. Hayvan gübresi. Çok güzel yanıyor, köz oluyor. Böyle odundan çıkan çıt çıt sesler harika. Çıtır çıtır, doğal. Evet. Haydi bakalım, afiyet olsun arkadaşlar. Çayımıza bir bakalım kaynamış mı? Hop. Evet, kaynamak üzere arkadaşlar. Birazdan demleriz inşallah. Evet, çayımız doldu arkadaşlar. Afiyet olsun bize. Evet, şöyle çayımızı da alalım inşallah. Evet. Afyonkarahisar Sultandağ ilçesi Üçkuyu köyü arkadaşlar. Doğal şömine ortamı. Sağ olsun Ahmet abimiz ikinci defa yakmış şöminesini bizim için. Teşekkür ediyoruz Ahmet abi. Allah razı olsun. Gayet güzel. Dışarıya tütme falan da yapmıyor arkadaşlar. Yani baca çok iyi, baca sistemi. En ufak bir duman içeride yok şu an. Normal cam mı taktın abi şeylerini? Cam değil mi? Normal cam. Klasik cam. 2 tane camı var. Kapanıyor arkadaşlar. Evet. Evet, o şekilde. Bir tanesi de şurada. Vay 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 vay. Benim kız gitti, kapatmamış olabilir. Bak, ateşin şeyi de yansıyor cama. Fevkalade güzel bir görüntü var. Aynı ortamda. Sanki camda yanıyormuş gibi Ahmet abi, baksana. Şuradan bakınca bak gel. Solda cama yansıyor ya. Ateş her tarafta yanıyormuş gibi, biliyor musun? Maşallah, çok güzel. Geldim. Evet. Normal odunu attık. Tezek de var mı abi içinde? Yok. Yok değil mi? Tezek bir restoran atacağız. Ya abla, niye sen benim yatağıma yayılıyorsun? Bir tanesi beğendin mi? Oturuyorum sadece, kalkacağım zaten. Ya kendi eşyalarımı da getirdim. Üstünü değiştirelim bir yandan. Kendi eşyalarımı da getirdim Tamam, koy şöyle. ben. Bir dakika. Ben kendi eşyalarımı getirdim. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş kapatalım artık. Gayet güzel, hoş bir ortam oldu. Şimdi güzel çaylarımızı içeceğiz burada. Hayır. Çay keyfi izleyici olarak sizin için de çay içeceğiz arkadaşlar burada. Bakayım bir de. Ahmet abi, çay ikram edeceksiniz değil mi? Git bunun içinden eşya Mecburen. dokursun. Lafsız olmasın. Bahsız olmasın, evet. Çayı bekliyoruz abi Allah'ın izniyle. Güzel bir çay içelim şömine karşısında. Allah herkese nasip etsin böyle güzel ortamları. Güzel dostluklar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.